Un di e retonan grandi ku gobièrnu tin ta pa baha gasto di personal. Pero promé bo papia di baha gasto, bo tin ku tin bo gastonan bou kontrol. I nos a konstatá e aña akinan ku e gastonan di overtime den gobièrnu práktikamente ta saliendo for di kontrol i nos mester a tuma un desishon. Entrante 5 di sèptèmber tin un maneho pa overtime den gobièrnu. Pasobra e plaka ku nos tin disponibel pa overtime ta bai kaba si nos no bin ku e medidanan aki i ora hendenan ta traha overtime i no tin plaka pa paga nan. E tempunan aki ta diferente ku otro tempunan. Otro tempunan bo por a surpasá bo presupuesto, bo ta haña bo pago tòg. Pero awor akinan ku nos mester pone órden den e situashon finansiero di nos pais, espesialmente despues di Covid, nos no por djis surpasá un presupuesto. Pues esaki a pone ku pa protehá e poko fondo ku a resta pa e departamentonan ku realmente mester traha overtime, nos a bin ku e siguiente maneho. Entrante 5 di sèptèmber, ora ku ta trata un departamento di gobièrnu ku ta di un departamento ehekutivo, dus por ehèmpel ku tin ku traha 24/7, polis, aduana, etc. Den e kasonan aki, tin un fondo disponibel pa overtime, pasobra nan tur tin falta di personal, ke men mester traha overtime, pero nos mester yega na un cap. I e cap ta 40 ora pa luna pa kada persona. Si un persona ta traha 40 ora pa siman, anto e tin ku traha overtime, anto nos tin ku pensa riba su salú i riba su famia, pues tin un cap di 40 ora pa luna ku e persona aki por traha overtime, no mas ku esei. Tin hende ta bai kas ku 100, 200 ora di overtime pa luna. Esaki no ta algu ku ta bon pa e persona ni pa e organisashon. Pues tambe un cap riba kantidat di oranan ku ta wòrdu traha. Pa departamentonan ku no ta ehekutivo, ke men nos no ta papiando di polis, nos ta papiando di departamentonan ku no mester ta habrí 24/7, pa nan tin un otro maneho. Pa kuminsá, un departamento ku no ta ehekutivo, pa e traha oranan adishonal, mester un aprobashon di su minister adelantá, den kual e ta splika ta pakiko mester traha overtime i e minister mester bai di akuerdo. Pero e overtime aki, oranan èkstra traha, no por wòrdu pagá, pasobra no tin plaka p'e. Nan lo por tum'é sí komo time back. Pues esaki ta e maneho ku a keda komuniká pa resto di e aña aki nana i el a drenta na vigor 5 di sèptèmber. Intenshon di gobièrnu ta pa evaluá kon esaki ta bai di awor pa fin e aña, pa nos ta sigur ku tin plaka pa esnan ku realmente mester traha overtime. Anto pa otro aña nos publiká un maneho di overtime nobo ku ta konta pa tur departamento. Pero esaki ta un periodo ku nos tin tuma awor pa evaluá kiko ta pasando, pa nos ta sigur ku e plaka ta bai kaminda ègt e mester bai, pasobra gobièrnu no tin plaka mas pa sigui paga kaminda ku realmente bo por tuma otro desishonnan pa evitá e gasto. Esaki ta un sirkulario, un karta ku a bai pa tur hefe di departamento i nos ta trahando ku e diferente departamentonan tambe pa yuda nan traha planifikashon, pasobra pa bo evitá overtime tin biaha bo tin ku planifiká pa asina nos por solushoná kualkier inkonveniensia ku nos topa riba nos kaminda.